thangni borok se hwnkhe chwng jotono sinai hai se. Norokni hamjakmung aswk ma kha chwng oro. Tini Yong Birmoni Tripura belai dormo songkhaio tongo. Aboni chwng joto hatori phano. Oroni thangwibo norokni hamjakmung chwng pogwi manglak. Norok bai thang borok thik ase, chwng Tiprasa kwrwi wngmano hai se. Hai phano kwrwi hinmano chini bwkhao hamjakmung aswk kotor chwng oro phaiwi ang belai kheno khusi hai se. Tini bai thang borok thangmani rogo borok rok nugwi belai hamjakmung yapharmani tei oro nuaja rok jotono. Iphano pogwi manglak. Chwng Koror Press Club chwng ang oroni chairman wngwi bo. Mane, chini Tiprasa rok chwng jotono khaimano hai se. Mane, joto chwng mokol muktwi khlaimani abo khusini mokol muktwi rwnai. Hai phano chini jibono chwng onek kisu bukto bugwi mankha. Chwng kwrwi borok ba khasiya. Chwng lekha pora kwrwi mano chini Tiprasa rok. Hai phano chini hamjakmung kotor, chwng obono chwngsa pogwi rwglak. Norok ulo phano. Borok hai phano. Mane, chwng thik ase norokno jotono chwng siniya wngwi mano. Norok joto borok borok ta uansukdi. Norok joto hamya ta uansukdi. Norok kok sadi. Ang kuai thangni borok se hwnkhe chwng jotono sinai hai se. Norokni hamjakmung aswk ma kha chwng oro 1 tarikh ni phaimani chwng 22 tarikh kakha. Wngwi mano chini chwng watwi manjakha, horsa ma thwiya rok wngkha. Hai phano norokni para borok chwng aswk khe chubachu khaikha. Chwng thwi phano pogwi maya. Pogya babu. Tabuk oroni ruaja rok chwng jotono chini chaya tongkha hwnkhe ang oroni chairman wngwi norokno maap sano. Chwng kunu bul khajakma tongkhe chini, ani chini chwrai rok phano norokno kebo hamya ba samani tongkha hwnkhe ang borokni torof khe ang chairman hisabe norok hani joto yaphirwi ang maap sanjago hai se. Hwnkhe jotono belai irani kami rokni nokno chwng dhonnobad mar khlai. Joto Isor thani ang ba bodi nang prarthana khaio. Norok bai phang borok, Isor ano muna. Teibo hamchai norok bai phang borok. Teibo chini Tiprasa koi phani borok, teibo chwng sanai hai se. No ani kok samani, no chini hamjakma bai, o bai phani amchai rok teibo develop wngnai. Chwng tini puila phaikha. Hai chwng moto hai kami rogo ani first time, ani moto second time movement, dophani samung khai oro bo haino. Oro bo ang dophani ang chairman chongjakha. Tini a chairman ni bising twi khai chini joto club ni member rok, president rok joto saktharkha. Norokni kuai phani borok joto belai kheno phan rwkha, hamjakma simi rwya. Chini ono somoi mui kwrwi, chanani mai kwrwi phano mai song norok charwi chwngno. Twi kwrwi norok twi khoi khanikha. Ang twi tuku maya jaga norok twi tukuna bai extra norok twi rwkha. Abagwi omta hai hamjakmung iphano pogwi maya. Mano sanai Isor thani norok jotono kaham kwrwng tongbai thung. Chwng jotono kaham kwrwng tongwi joto malai lainai. Norokni moi risa rimani wngwi mano chikonsa, hai phano mo chini bagwi joto chini club member thiri mo mukumu tongnai thiyasak norok kaisa joto hamjakmung kaisa manwi yapharmani bo thiyasak tongwi thanai hai se. Aswk last jotono hambai tei chini club ni torof theke ang maap sanjao, chini chaya tongkhe, chama tongkhe jotono hamari rwi jotono. Korbo club ke, Korbo club President ke joi. Joi.